Ihr Wagner. Ég fæ mér morgunmat. Ristað brauð og egg. Og kaffi. Meira kaffi. Nóg af kaffi. Mér langar að rækta garð. Hvernig rækta ég garð? Plastílát. Lítil háhýsi. Turnar sem að skyggja á sólina. Stundum líðum við svolítið eins og turni sem að skyggja á sólina. Hvernig rækta ég garð? Ég með plan. Ég vek upp draug. Og ég það fugl. Ég baka afmælisköku fyrir engan sérstakan. Ég skipti yfir sjálfa mig. Í annarri vídd. Ég tek eftir því að snjórinn á skjánum er alveg eins og snjórinn úti. Og ég heyri sjálfur mig segja Nice. Ég fer í bíó. Godzilla draslar til og hverfur út í sjó. Ég labba stefnulaust borgina. Ljósastörarnir eru eins og pínlítil geimskip sem reyna að ræna mér. Svo ég fel mig inn á karaoke bar. Reynir einhver að spjalla við mig inn á baði. En ég bara hugsa að stundum það líður mér alveg eins og Godzilla. Ég lappa út í móa.
mig á stein, þakin músa. Ég sofna. Stundum líður mig bara alveg eins og steini sem er þakin músa. Ég ferðast tíman. Ég ferðast oft tíman. Og í hvert sinn hef ég reynt að rækta garð.